Dari idenya adalah dari kita meniru dari Bapak Muhammad Saidi punya, sehingga kita dapat betul-betul mengajarkan secara prosedural dan secara benar bagaimana caranya menservis transmisi atau memperbaiki. Karena Jadi Pak Lulung, bagaimana dari sudut program latihan juga yang dilaksanakan di Indonesia untuk memastikan ataupun dapat melahirkan pakar-pakar yang berkemahiran tinggi dalam bidang otomotif ini? Pertama, kami akan industri otomotif Malaysia dan Indonesia memang dari sisi infrastruktur yang government bikin memang dibuat untuk kereta atau mobil, di mana memang masyarakat atau pengguna-pengguna mobil ini sangat antusias dengan menjalankan mobilnya, terutama lepas pandemi COVID ini, karena dengan menggunakan mobil pribadi lebih safety lah ya terhadap si customer. Maka dari itu cari bengkel mobil yang tepat, ayo ke dokter mobil aja. Jujur, cepat dan juga lengkap, ayo ke dokter mobil aja. Kualitas yang terbaik, harga juga bersahabat. Percayalah, di dokter mobil pasti beres. So pastinya sekarang ini penonton kita akan berbicara berkenaan dengan kepakaran transmisi tempatan, tarik minat pemain industri di serantau negara kita. So pastinya kita bersama dengan Encik Muhammad Zaidi Muhammad Saudi yang merupakan pakar otomotif dan juga jauh dari negara seberang iaitu Encik Tan Lika merupakan perunding otomotif serantau. Selamat pagi. Selamat pagi. Pagi. Okey, mungkin untuk permulaan ini boleh kongsikan kepada penonton bagaimana boleh tercetusnya idea kolaborasi di antara dua pihak ini. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Benda ni berlaku bila kami kat Malaysia ni, kami banyak aktiviti membaik pulih transmisi atau gearbox. Jadi bukan setakat kepakaran kami dan kepakaran kami pun diambil oleh banyak universiti ataupun college tempatan kita. Jadi kat sini bila adanya media sosial, Facebook, TikTok yang sekarang ni kan, jadi menyebabkan apa yang knowledge yang kami sampaikan dekat tempatan ni, Malaysia ni, dipandang, diintai oleh negara-negara jiran. Jadi kami dapat bersama dengan Pak Lulung ni. Jadi kami rasa inilah satu platform yang kami boleh sebarkan ilmu berkenaan dengan transmisi ni, insyaAllah. InsyaAllah. Itulah tadi daripada media sosial dapat menarik minat daripada negara-negara jiran, antaranya daripada Indonesia, iaitu Pak Lulung sendiri. Gimana kerjasama antara Encik Zaidi sendiri dan apa antara yang diperoleh melalui perkongsian ini? Selamat pagi semua. Kami melihat dari Indonesia bahwa Pak Zaidi ini betul-betul profesional dalam mengerjakan pekerjaannya, sehingga kami berminat untuk mengajukan kerjasama untuk saling bertukar knowledge antara Indonesia dengan Malaysia, karena di Indonesia belum ada yang seprofesional Zaidi ini. Okey. Bagi pandangan Encik Zaidi sendiri, bagaimana dari segi sudut kepakaran otomotif di negara kita, kalau kita boleh bandingkan dengan negara-negara jiran kita, bagaimana? Ya, bagi kami dari sudut kepakaran ni boleh katakan banyak kepakaran yang ada di luar negara juga. Jadi macam saya pun, saya ambil kepakaran ni daripada US, daripada UK, daripada Brazil, yang kami banyak buat kolaborasi dalam media sosial juga. Ya, cuma kami tak dapat pergi sana, mungkin dalam negeri betul dia punya kos, tapi banyak media sosial yang banyak mengajar kami. Jadi kat sinilah kami gunakan platform ni daripada overseas, kami ambil ilmu tu yang kami bawa ke Malaysia dan kami generatekan benda ni sebagai ilmu berkenaan dengan transmisi. Jadi kat sinilah kami nampak dari segi bidang transmisi inilah satu kepakaran yang perlu diluaskan supaya dia boleh memberi manfaat kepada pengguna juga. Sebab sebelum ni pengguna banyak ada masalah berkenaan dengan transmisi. Lalu mindset diorang bila transmisi rosak atau gearbox rosak, tukar. Tak ada choice lain. Jadi kat sinilah kami nak wawarkan kepada semua. Bukan setakat Malaysia je, daripada serantau, daripada Indonesia pun kami nak sampaikan benda ni yang boleh mengatakan kepakaran transmisi itu wujud. Dan perlu diluaskan supaya boleh memudahkan para pengguna di atas jalan raya ni. Okey, Pak Lulung, berada di Malaysia berapa lama untuk mempelajari ataupun mendapat ilmu pengetahuan daripada Pak Zaidi ni? Kemungkinan 2 bulan. 2 bulan? 2 bulan. Apa antara target ataupun matlamat? Mungkin ada
teknologi-teknologi ataupun kepakaran informasi tertentu yang ingin dipelajari, diperoleh untuk dimanfaatkan di Indonesia? Terutama SOP dan prosedur, karena SOP dan prosedur Pak Zaidi ini sangat-sangat bagus sekali untuk disebarluaskan, karena memang betul-betul fokus ke transmisi saja dan fokus ke gearbox saja, sehingga betul-betul menyelesaikan problem dari customer. Oh, wow. Pastinya dari sudut penyelesaian masalah kepada pengguna itu antara tumpuannya lah. Okey, saya difahamkan Encik Zaidi dari sudut kepakaran otomotifnya, khususnya daripada segi transmisi ini, turut mendapat perhatian daripada negara-negara lain, bukan saja di negara Indonesia tapi di negara Oman. Ya, betul. Oh, mungkin boleh ceritakan sikit pengalaman tu. Jadi saya banyak kat media sosial orang kata berkongsi ilmu. Jadi yang bila kita tengok media sosial ni bukan setakat benda ni berada di Malaysia je. Jadi kita punya view ni sampai ke luar negara. Jadi saya dapat juga respon daripada negara-negara Arab, Oman apa semua berkenaan dengan transmisi, dan diorang ajak saya berkolaborasi dengan diorang untuk kita sampaikan orang kata kepakaran kami untuk dibawa ke Oman. Tapi orang kata disebabkan ni kami cuba dulu di negara yang terdekat seperti dengan Pak Long ni dekat Indonesia dulu. Sebab banyak benda prosedur-prosedur yang kita kena ikut jugalah. Setiap negara tak sama dia punya prosedur kan. Jadi itulah. Itulah perkongsian kepakaran di situ berlaku mewujudkan kolaborasi di antara dua pihak ini. Jadi bagaimana Pak Lulung dari sudut idea pembinaan Pusat Transmisi Indonesia Transmission Center ITC ini, bagaimana dari segi idea penubuhannya dan juga matlamat di situ? Dari idenya adalah dari kita meniru dari Bapak Muhammad Zaidi punya, sehingga kita dapat betul-betul mengajarkan secara prosedural dan secara benar bagaimana caranya menservis transmisi atau memperbaiki. Karena sampai dengan hari ini lebih banyak mengganti baru daripada memperbaiki. Jadi itu juga dapat berguna bagi ekonomi, karena kan lagi resesi ya. Resesi ini dapat memperbaiki mobil-mobil atau kereta-kereta yang ada, sehingga tidak perlu beli baru, sehingga dapat menyelamatkan kos dari si pelanggan tersebut juga. Dari sudut menyelamatkan kos tu sebenarnya sangat penting, kan? Betul. Kerana kita sedia maklum terdapat salah faham dalam transmisi ataupun gearbox sama ini, khususnya dalam kalangan pengguna. Jadi apa antara program-program latihan khususnya untuk mempertingkatkan kemahiran yang ada dalam kalangan masyarakat kita yang turut diajarkan? Okey, banyak kami dapat feedback daripada pengguna jugalah. Banyak persoalan. Jadi benda-benda ni kadang-kadang benda ni sebagai mitos. Mitos adakah benda ni benar ataupun benda ni sekadar bercerita. Jadi kat sinilah kami banyak menyampaikan kepada pengguna-pengguna juga dari segi education, pembelajaran dia. Jadi supaya mereka dapat tahu benda tu adalah benda yang betul dan bukan yang orang kata setakat bercerita kosong je. Jadi orang kata sekurang-kurangnya pengguna ni dapat tahulah kat mana platform yang sebenar, cerita yang sebenar, mitos ni. Bercakap berkenaan mitos ini, Cik Zaidi, apa antara beberapa mitos kalau boleh kita kongsikan kepada penonton yang sama ini merupakan satu mitos sahaja, salah faham dalam kalangan pengguna ni, apa antaranya? Banyak persoalan yang saya dapat aju daripada pengguna. Okey, dia kata kalau kat traffic light, saya nak masuk D ke atau masuk N? Kat situ. Jadi benda ni yang banyak orang kata macam mana nak cek minyak gearbox, masa enjin mati ke masa enjin hidup. Lepas tu dia kata dalam keadaan memukit, macam mana saya nak mulakan pergerakan dia. Banyak benda-benda yang kami perlu terangkan kepada pengguna supaya ini benda perkara ni ini kadang-kadang dia boleh memberikan memanjangkan jangka hayat transmisi mereka. Jika mereka tak dapat info yang tepat, secara tak langsung dia tanpa diperasan. Mereka akan merosakkan komponen-komponen dalaman gearbox tanpa disedar oleh pengguna. Jadi kat sinilah kami kena keluar untuk menyampaikan sedikit ilmu, pesanan, keluarkan penerangan berkenaan dengan transmisi. Transmisi adalah satu parts yang paling mahal dalam sistem sebuah kenderaan ini. Jadi kat sinilah kami sekurang-kurangnya dapatlah mengurangkan kos untuk penyelenggaraan para pengguna insya-Allah. Berbalik kepada persoalan mitos yang pertama tadi, kalau kita berhenti di traffic light ataupun kita berada di keadaan yang berhenti untuk seketika ini, adakah perlu kita menukar kepada D sahaja ataupun N? Sebenarnya kalau dari segi teknologi, sebab sekarang ni teknologi semakin lama semakin canggih dalam bidang transmisi, dalam bidang kereta ni semua teknologi. Jadi kalau bagi saya, apa yang kami dapat info, apa yang kami buat penyelidikan, sebenarnya dalam keadaan traffic light, contohlah dalam keadaan sebentar, tak perlu gear tu ditukar kepada N. Sebab
komputer telah menguruskan sistem dalam transmisi itu. Jadi kalau kat traffic light, sementara nak tunggu traffic light dalam keadaan yang sebentar, tak perlulah gear tu ditukar kepada N. Biar saja ke D cukup. Sebab dia ada control dia punya pressure sensor dia. Okey, kita harapkan itu dapat mengubah semua persepsi yang salah di luar sana berkenaan dengan transmisi ini. Jadi Pak Lulung, bagaimana dari sudut program latihan juga yang dilaksanakan di Indonesia untuk memastikan ataupun dapat melahirkan pakar-pakar yang berkemahiran tinggi dalam bidang otomotif ini? Pertama, kami akan mencari teknisi-teknisi yang berbakat dan memang yang berprestasi untuk dimasukkan ke dalam program pelatihan ini sampai mereka jadi. Kemudian kita akan merambah ke semua cabang-cabang dan menelurkan teknisi-teknisi yang lebih berkompetensi untuk mengerjakan transmisi ini. Dan dari situ baru kita akan merambah ke bengkel-bengkel luar juga atau workshop-workshop luar juga. Oh, sepanjang Pak Lulung berada di Malaysia, bagaimana dari segi perbezaan, dari segi SOP dan juga dari segi kemahiran di antara Malaysia dan juga Indonesia? Malaysia sumber daya manusia lebih hebat daripada Indonesia. Dari dasarnya ketika lulus dari sekolah, mereka memiliki standar yang lebih baik ya untuk dari sisi pengajaran dan dari sisi praktikalnya. Maka dari itu kita di Indonesia masih harus banyak belajar. Itulah wujudnya kolaborasi di antara kedua pihak di antara Malaysia dan juga Indonesia ini dalam sudut untuk memperkasakan bidang otomotif ini. Okey, Encik Zaidi, kita beberapa hari saja lagi, 7 hari saja lagi, kita akan mendengar perbelanjaan ataupun pembentangan belanjawan 2023. Mungkin ada sedikit harapan daripada Encik Zaidi sendiri dalam bidang otomotif untuk bajet 2023 ini. Okey, bagi saya untuk belanjawan. Belanjawan ni umpama orang kata macam mana kita nak menguruskan dari segi ekonomi negara dan ekonomi kita sendiri. Jadi kat sini saya nampak akan hadapan ni kita akan menghadapi satu sedikit orang kata ekonomi issue. Jadi kat sinilah saya boleh nasihatkanlah supaya pengguna di atas jalan raya ini, kalau boleh dapatlah mereka lebih arif berkenaan dengan penyelenggaraan kenderaan mereka. Sebab penyelenggaraan kenderaan ini kalau tidak dapat difaham dengan betulnya, dia akan menyebabkan belanjawan kita akan meningkat. Kos baik pulih itu tinggi. Kalau boleh dapatlah kita belajar dari segi itu, kita dapat tahu kat mana the right point, kat mana adakah benda ni perlu dilakukan ataupun perlu disimpan dulu. Ataupun cara macam mana kita nak menyelenggarakan kenderaan kita supaya tidaklah melibatkan kos tinggi menyebabkan kita punya bajet kita lari. Betul tu. Setidak-tidaknya kita sebagai pengguna ini mempunyai ilmu pengetahuan dan juga kemahiran asas berkenaan dengan kereta ataupun penyelenggaraan kereta ini. Jadi Tuan, bagaimana dari sudut perancangan jangka masa panjang untuk kita menghidupkan lagi industri otomotif di antara Malaysia dan juga Indonesia ini? Industri otomotif Malaysia dan Indonesia memang dari sisi infrastruktur yang government bikin memang dibuat untuk kereta atau mobil, di mana memang masyarakat atau pengguna-pengguna mobil ini sangat antusias dengan menjalankan mobilnya, terutama lepas pandemi COVID ini, karena dengan menggunakan mobil pribadi lebih safety lah ya terhadap si customer. Maka dari itu kita berencana untuk meneruskan ini secara masif karena kedepannya masih banyak potensi yang bisa digali dan sebelum mobil listrik masuk masih lama, sehingga kita masih optimis dengan potensi-potensi yang ada. Untuk kita memanfaatkan potensi ada. Tadi Pak Lulung ada menyebut potensi berkenaan kenderaan elektrik. Kalau kita imbas dalam bajet 2022 sebelum ini, kenderaan elektrik juga antara perkara yang diberikan perhatian dalam pembentangan bajet. Jadi mungkin untuk jangka masa panjang, bagaimana perubahan negara kita ke arah peralihan ke kereta elektrik ini, Tuan? Dia adalah satu benda yang bagus. Kita mengejar kepada kita punya teknologi dan bersama kita pun perlu arif juga berkenaan dengan sistem atau teknologi. Adakah kita ni bersesuaian untuk menerima teknologi terkini? Jadi di sebalik macam contoh fasiliti yang ada kat Malaysia ni, adakah cukup untuk kita menerima teknologi-teknologi baru? Contoh yang beritahu yang pasal kereta elektrik ni. InsyaAllah akan datang kita akan pergi ke arah situ. Jadi kita sekarang ni memenuhi kehendak semasa dulu. Sebelum kita mengejar ke hadapan dulu, insyaAllah. Supaya kita dalam masa kita mengejar ke hadapan, yang semasa ni kita tak tinggalkan. Betul tu. Jadi mungkin sebagai kesimpulannya, Pak Zaidi, mewakili di kolaborasi yang terjalin ini, mungkin ada kata-kata yang ingin disampaikan kepada semua pihak yang terlibat dalam pemain industri otomotif ini. Ya, betul. Dia dalam sistem kolaborasi kita antara Malaysia dengan Indonesia ada satu platform yang terbaik bagi saya. Sebab banyak benda-benda yang kita boleh berkongsi maklumat supaya kita dapat lebih, orang kata, pemikiran kita lebih terbuka dan meluas. Sebab supaya kita tidak nampak kita punya negara saja
dari segi teknologi. Sebenarnya negara macam contoh Indonesia pun banyak teknologi-teknologi yang terbaru yang kita perlu ambil untuk sampaikan kat Malaysia ni supaya dapat memberi manfaat untuk kepada semua, terutama kepada pengguna. Yang kami nampak dari segi Indonesia punya market, Malaysia punya market, dari segi sistem pembelajaran, pendidikan mereka yang dapat kita kolaborasikan bersama supaya dia dapat memberikan kemanfaatan tu, mantap tu bagian kita untuk semua pihak. InsyaAllah. InsyaAllah. Sikit kata-kata daripada Pak Lulung, harapan untuk kolaborasi ini bagaimana? Harapan dari kolaborasi ini sehingga kita bisa betul-betul memanfaatkan teknologi transfer ini, apa yang dibutuhkan oleh Malaysia, apa yang dibutuhkan oleh Indonesia bisa saling ditukar. Karena dengan itu baru kita bisa membuat ekonomi Southeast Asia ini lebih baik lagi. Ya. InsyaAllah. Itu sudah pasti matlamat yang cukup besar untuk kita bawakan, untuk kita memperkasakan industri otomotif ini bukan sahaja di dalam negara kita, malah juga di peringkat serantau dan juga antarabangsa. Terima kasih Encik Zaidi dan juga Pak Lulung atas perkongsian pada pagi ini. Kita harapkan melalui kerjasama ini akan berjalan dengan lancar dan juga dipermudahkan segala urusannya. Jangan lupa subscribe, like dan komen di YouTube kami. Thanks.